Punika, sambrama wacana Bupati Murdaning Jagat Badung, sapisanan nyukserahang wantuan paridana hibah daerah. Galah aturang titiang. Déwi Sita makta rantang. Krama Banjar Tengah makta canang lan mébat. Giri Prasta hari ini datang. Krama Banjar Tengah senang, Gianyar hebat. Dané jero mangku, nanang istri, sané sampun prasida nodia rahina mangkin sané suciang titiang. Angga Sekda Badung, kasarengin angga Nayaka Praja sareng sami, sané sampun prasida ledang rauh rahina mangkin, sané mustikayang titiang. Manggalaning perbekel lan bendésa adat Ketewel, sané sampun prasida nodia rahina mangkin, sané kusumayang titiang. Pamekas para tokoh titiang, Ratu Ida Dané, krama ageng lanang istri, ring wewidangan Banjar Tengah, sané dahat tresna lan sihin titiang. Om Swastiastu. Ida Dané, oleman lan krama sareng sami, ngiring resti bakti majeng ring Ida Hyang Widhi Wasa. Dumugi Ida mapaica wara nugraha majeng ring angga Ratu Ida Dané sareng sami, ritatkala ngamargiang sané kabaos swadarma ring kauripan. Bilih-bilih nitén inggian pamargi ngwangun Balé Banjar Dué pinaka simbol budaya Hindu. Sadurung titiang wénten atur samatra, lugrayang titiang nyinahang angga dumun. Mangda pastika uruh ring aran lan uruh ring rupa. Pang tawang gobané, pang tawang adané. Goban titiang sakadi puniki pas-pasan. Adan titiang I Nyoman Giri Prasta. Titel titiang puniki STTM. Niki nama lengkap titiang. I Nyoman Giri Prasta, sudah tua tetapi menarik sekali. Ida dané semeton sami, iwawu majeng ring topoh dué puniki sampun akéh godaan. Kénkén maan mamargiang Tri Hita Karana. Titiang nguningayang samatra inggian pamargi. Uling dija tekan Tri Hita Karana punika? Nika embas mawit saking Kitab Suci Weda Dué. Ring Kitab Suci Weda Dué wénten sané kabaos Majapatih, nika parhyangan. Ring Kitab Suci Weda Dué wénten sané kabaos Praja, nika palemahan. Niki. Ring Kitab Suci Weda Dué puniki wénten sané kabaos Kamaduk, itulah manusia. Uling ditu nyendekan niki. Hubungan manusia dengan Tuhan, hubungan manusia dengan manusia, hubungan manusia dengan lingkungan. Pak Giri, selaku Bupati Badung, apa yang Bapak lakukan? Implementasi Tri Hita Karana punika, hubungan manusia dengan Tuhan, pura karya titiang paleban. Puja Wali bantu titiang mawit saking APBD. Panca Yadnya bantu titiang mawit saking APBD. Restorasi pura bantu titiang sami. Hubungan manusia dengan Tuhan. Hubungan manusia dengan manusia apa, Pak Giri? Pendidikan gratis. Kesehatan gratis, PBB gratis, hubungan manusia dan manusia. Hubungan manusia dengan lingkungan apa, Pak Giri? Menata keindahan dan kebersihan lingkungan. Ba tiang nyalanang Tri Hita Karana. Yén sampun tiang nyalanang Tri Hita Karana, otomatis Hyang Widhi Wasa sayang ajak Nyoman. Banyak asal kita nggih. Patah sekadi yowana dué, sekaa truna dué, hubungan manusia dengan Tuhan, mareresik di pura, matirta yatra punika. Masang wastra, hubungan manusia dengan Tuhan. Hubungan manusia dengan manusia napi sekaa truna dué? Wénten donor darah. Wénten semeton niki nganten pawiwahan bareng ngaé janur kuning, lok mrika hubungan manusia dengan manusia. Hubungan manusia dengan lingkungan napi? Menjaga kebersihan lingkungan banjar dué. Ampun, ba sekaa truna dué punika ngamargiang Tri Hita Karana. Otomatis Hyang Widhi Wasa sayang masih ajak sekaa truna. Ring Banjar Tengah puniki wantah wénten tiga pilar. Wimuda, Winata, Wiwerda. Wimuda napi? Anak-anak SD ke bawah. Winata napi? Sekaa truna. Santukan sekaa truna puniki sampun prasida memilah lan memilih. Nikén ané beneh, nikén ané iwang. Niki. Sané kaping tiga napi? Wiwerda, orang tua. Kalau tiga pilar niki bersatu, setengah perjuangan Banjar Tengah berhasil. Kalau niki tan bersatu, setengah perjuangan ida dané gagal. Pilih. Berhasil napi gagal? Berhasil napi gagal? Masih kian nggih? Kan mau ada Nyoman masih marah. Ida dané sareng sami, duka warsa 2019 sané sumalintang. Titiang panyarengan pamargi, santukan niki program becik, mawit saking Bupati duwé, Bapak Agus Mayastra. Niki becik. Sehingga titiang duka di wénten dumun nika wénten 30 miliar per kecamatan. Karena kabanda antuk Luh Covid. Nah, Luh Covid nakal saja niki. Nika mawinan titiang ampura mandeg program. Mangkin astungkara sampun mulai pulih, bangkit cepat, tumbuh kuat. Prasida lanturang titiang program nika malih. Nika taler titiang nunas mangda ida dané sareng ngrastiti. Mangda G20 puniki mamargi antar. Santukan Bapak Presiden duwé, Bapak Joko Widodo, pinaka presidennya presiden dunia. Nah, kebetulan puniki kamargiang nika ring jagat Badung taler. Puncak nika tanggal 15, 16. Nah, titiang sampun masasar. Aget ada G20 niki. Menten-menten G20, kija tekan bisa 1 miliar mbuh bedik niki. Nggih. Santukan ida dané sareng sami titiang sauninga. Ida dané patah sakadi titiang umat sedharma. Ring agama Hindu puniki akéh pisan galah ida dané telas ring adat. Ring agama Hindu puniki akéh pisan jinah ida dané telas anggén mayadnya. Nak ngudiang Nyoman ngorang kéto? Pamargi adat napi? Macaru manca, pawiwahan nak ngantén, prabubang tan kari, ngotonin, dubulanin, sangih matatah. Durung malih puja wali ring mrajan suang-suang, ring paibon, ring dadia, ring kahyangan tiga, dang kahyangan kang ikat, sad kahyangan. Kondén bin teka rahina suci niki. Galungan, Kuningan, Nyepi, Saraswati, Purnama, Tilem, Tumpek, kan Kejeng Kliwon. Nika mawinan titiang uningayang akéh pisan galah ida dané telas ring adat. Patut? Nika mawinan titiang uningayang akéh pisan jinah ida dané puniki telas anggén mayadnya. Sami pamargi adaté punika ida dané medal jinah. Patut? Nah, amonto liun waktu telah di adat, amunika akéh jinah telas anggén mayadnya, mangkin ngwangun balé banjar. Malih ida dané maturun, ini kéweh ida puniki. Nika mawinan ring Badung wénten sané kabaos Beati Jukut Ares, RCTI oké, Bupati Bares, Pak Giri oké. Yén sakadi punika pamargi, sayang napi ten titiang ka ida dané sami? Sayang napi ten? Sayang. Titiang sayang, semeton sayang, mesti Nyoman nggih. Itulah kita keluarga besar kita. Nika. Santukan ida dané sareng sami puniki lahir, hidup, dan mati ring Banjar Tengah, ring Ketewel, patut? Maka ida dané harus bersatu membangun ring banjar dulu. Tiang nak uling joh bani metoh kéné, masa ida dané riki tadi. Nah, taler nyan pamargi, iwau taler pawartaka duwé nguningayang. Sinar punika pinaka asta brata kepemimpinan. Sepatutnyané puniki ida dané. Asta brata kepemimpinan punika wénten lima elemen, tiga perasaan. Lima elemen napi? Panca Maha Bhuta, Pertiwi, Apah, Teja, Bayu, Akasa. Pertama, Pertiwi. Beneh ban ngurus Pertiwi, dadi mula padi, mula genep ngidang menghasilkan. Pelih ban ngurus, linuh jak onyang mati. Itu sebenarnya sifat pemimpin. Pertiwi, Apah, air. Air adalah merupakan kebutuhan nomor dua setelah udara. Beneh ban anggén konsumsi setiap hari. Pelih ban tsunami, banjir bandang, mati jak onyang. Kan nyak sang kita nggih. Kan becik pamargi Pertiwi, Apah, Teja, api. Api anggon ngenyit ruku, anggon masak, beneh ban ngatur di untuk kehidupan. Pelih ban terbakar jak onyang singa. Pun. Nyak sang kita. Pertiwi, Apah, Teja, Bayu, angin, udara. Iki kebutuhan utama, beneh ban anggén napas oksigen. Pelih ban puting beliung jak onyang mati singa. Niki, akasa napi malih gumi ida dané puniki. Becik ban mamargi puniki alam akan bersahabat dengan kita. Salah mengelola alam, alam akan murka kepada kita. Nika sané kabaos lima elemen. Tiga perasaan napi? Bulan, matahari, bintang. Napi artiné bulan? Lemah lembut. Cara jani, halo, Giri Prasta. Ki lemah lembut, bulan nika. Matahari. keadilan. Yén wulan terbit uling ufuk timur, terbenam di ufuk barat, siapapun yang sudah semestinya kena sinar, wajib bang sinar. Nika matahari dan sampai adil. Yang ketiga napi? Bintang. Bintang napi? Rasa cinta dan kasih sayang. Tuh, nyenas berata kepemimpinan. Nak sampun wénten ngalah duwé. Tiang tugasnya ngelaksanin. Pang ten jaya suara guna laksana. Hebat teorinya, tapi laksananya sing gitu. Kalau diinternasionalkan NATO, no action, talk only. Ida dané sami. Nah, nika uningayang titiang pamargi, sampun pastika. Santukan ida dané sareng sami puniki iring titiang tanem tuuh. Tanem punika ngejang, tuuh punika urip. Semakin akéh ida dané puniki ngenahang urip, tumbuh puniki, yén sampun berhasil, yuk kita bersama-sama untuk memetik. Padahal sekadi tiang mangkin ngwangun nyarengin pamargi Balé Banjar duwé puniki ampura pisan. Nah, ada ten pis udung langit ten wénten, beluk udung langit ten wénten. Pasti bilang nyoman. Artinya napi? Titiang bakti majeng ring Hyang Widhi Wasa, Kahyangan Tiga Duli. Ngelantur ring Pura Begawan Penyarikan. Titiang sayang kén ida dané pinaka krama. Santukan punapi, yadnya yang paling tinggi adalah ketika ida dané bermanfaat bagi orang lain. Itu nih tertinggi. Satu, ngemangin tutur sampun mautama. Kedua, ngemang pajalan, mau ke rumah sakit, mau motor dia bakto, sampun mautama ngemang pajalan. Napi malih sané nomor telu, ngidang ngemang tutur, ngidang ngemang pajalan, nyeluk dompét, ngatur jejaton. Nah, ini dah ada utama lagi. Ida dané sami, nyak san gitu. Nyak, amulan gitu. Dia mabakti nomor empat. Tiap hari ida dané puniki mabakti bisa pang lima, pang pitu, pang kutus, pang sia, pang dasa, pang satus, tiap hari mabakti. Wénten pisagan ida dané dajan umah ida dané, dajan jeron ida dané, ida dané maka di jauh poloné ngalih berérong tu meli montor. Ah. Kita nyambung nika nggih. Maka perilaku sepatutnya napi ida dané. Semua agama di dunia ini sebenarnya agamanya satu, agama berbuat baik. Ida dané sami. Nika sepatutnya puniki. Ampun nak Indonesia bagian timur nika. Muni ida dané Indonesia bagian timur. Irian. Ngidang nak kedék ida dané bo iri sing tadi nika. SMS nika susah melihat orang senang itu rubah. Senang melihat orang senang itu ada di Banjar Tengah Ketéwél ini. Niki adalah bagian daripada pelestarian sami. Nandur ini tanam tuun kan contohnya mungkin wénten pura perlu dibantu nika nandur, mungkin pura dadia dados, balé banjar dados, wantilan dados, sekaa gong dados. Tapi punika kebutuhan puniki, santukan kebutuhan adat duwé puniki luar biasa. Adat ngenapi agama, dresta, awig lan tata cara. Patas kadi ring Banjar Tengah puniki. Duké dumun puniki, iriki wénten sané kabaos krama subak. Wénten subak iriki? Subak abian napi subak yéh? Subak yéh. Dumun leluhur ida dané sareng sami puniki, yang pertama wénten krama subak. Krama nika napi? Kawit, rarem, masikian, krama. Su nika baik, bak nika pembagian. Kawit, rarem, masikian, ngemagiang pembagian sané becik leluhur ida dané, dija ya ada loloan yéh. Dija ya ada tegalan, dija ya ada alas, dija ya ada bukit, dija ya ada pasih, ditu pidan ngrereh pangupa jiwa. Itu nyén idup pidan. Suén kasuén, lama kelamaan, dados krama banjar karena pangeliunan. Krama banjar napi? Krama punika kawit, rarem, masikian, banjar pasti ngwangun majéjéran. Yén bedelah tongos di Banjar Tengah ki, ngempi ka tegal. Kénten nggih. Sané nomor telu, wau wénten krama désa. Krama nika napi? Kawit, rarem, masikian. Désa napi? Maraga déwék besik. Maka, Da Bagus, Nak Agung, Nak Déwa, Nak Gusti, Nak Arya, Nak Pande, dados siki ring Kahyangan Tiga. Patut napi ten? Lestariang napi ten? Lestariang niki. Santukan warisan leluhur. Maka ida dané sareng sami, pamekas ring kraman titiang, tokoh titiang iriki, sané pertama, darmaning leluhur, sané kaping kalih, wau darmaning agama. Sané nomor telu, wau darmaning negara. Contoh napi darmaning negara? Nganggén masker. Sederhananya napi malih iriki ring Gianyar. Niki nak pusat seni sané wénten ring Bali. Titiang nunas ring angga tokoh sami. Gianyar boleh maju, tetapi dengan kemajuan Gianyar jangan sampai menggerus akar adat, seni, dan budaya kita. Cocok kan? Cocok nggih? Kadang demen ki ke Gianyar. Tapi seniman di Gianyar kan tidak ngalah dia. Siapapun maestro yang mending lawan. Yakti satu titiang pergi yang lah cucu seni. Karena kurang dia seni ya dah. Yakti ya. Makurenan tiang nyak yo nika, bos nika tiang lah panak coba. Lah panak tiang pun telu. Panak dan ki bin nganten mau cucu sih tiang, ada yang seni tiang luar biasa pernah lima cucu. Nika sokata atur tiang ring sami puniki. Nah, titiang suksma puniki ring krama istri, pamekas ring kota Tamburan. Napi malih ngangtung dué, tiang mapunia 5 juta nih. Mangda wénten memahan kuaca. Yén BH ten wénten tanggung ya. Yén tiang nanggung kan tiang harus ngecek ukur gitu. Niki S nanti. X nanti. XL. Tadi ke semua. Yowana titiang wénten mangkin niki. Kalian runa sira. Magaé. Sira perwakilan pengurus wénten. Napi adané sekaa truna niki? Ya. Isipa. Titiang salam nggih, salam ring yowana, salam sami. Niki perwakilan jebos punia tiang 5 juta nggih. Eh, wau penari pendet saking napi nika, saking Badung. Saking Badung nggih penari pendet ya. Udah izin niki. Oke, kakak yang tengah. Oh, kadéna ring Badung. Karena puniki dengan sami dulu sempat pendet ini diklaim oleh Malaysia. Yo ngakui ngelah, eh, lah arti. Padahal iraga ngelah ring Bali itu bener nggih. Nah, nanti untuk ngurus haki, hak atas kekayaan intelektual dan lain sebagainya, kan termasuk warisan tak benda, ini tanggung jawab pemerintah. Ini tiang ring Badung ampun memargi. Misalkan contoh, tiang minta nika pemargi Siat Lare Angon. Nika sampun dados warisan budaya tak benda niki, napi malih nika. Maestro, maestro seni kan akéh niki. Nah, nika, nah, taler, sareng kuda penari oh nika. Jak lima nggih. Oh, ini paling mokoh. Pengantin ini mokoh nih. Kan banyak kan ini kan? Oke, tapi lemu saja. Ini atur tiang jinah pada 500 nih. Tapi 500 kali 7 udah nih kan? Aman nih pupul. Ida dané sareng sami, titiang mangkin wénten program, satu kan titiang madrebé dokter yang tiang tugaskan di Thailand, mangkin ampun puput, ampun becik. Kalau ada masyarakat yang obesitas, dia akan diambil operasi ringan, ten wénten tampak, dia akan menjadi langsing. Sira uning penari ini dunia juga nih. Siapa namanya yang tadi? Mang Yuli. Kalau Komang mau program itu, Bapak tanggung biayanya. Ada program ini loh. Silakan komunikasi dulu sama suami. Nggak ada pengaruh napi, becik langsing. Karena di Thailand ini luar biasa nih, Kak. Makanya anak Thailand ke langsing-langsing sami. Karena tiang memiliki program hospital tourism. Kalau orang luar ini mayah 50 juta satu orang. Dan dijamin dia akan langsing. Nah, sira uning menyang Bogor, karena niki harus tiang, karena tiang mempunyai program stunting di Badung niki agak, ampun ten, boleh katakan tidak begitu ada orang stunting. Maka yang ada di obesitas, maka tiang gerakkan ke obesitas siapapun, nah ya wénten di Banjar Tengah yang kayun, da ba mayah, Nyoman kalau tahu. Aman sing membukti berarti Nyoman bohong niki. Kita niki. Nah, nika ida dané sami, maka titiang berpikir hanya bisa memberikan manfaat bagi orang lain. Nah, sané pinih untat, sané pinih untat puniki, titiang nunas majeng ring para wartaka, ring Hindu Bali puniki, napi malih ring Gianyar puniki, wénten sané kabaos upasaksi. Satu, déwa saksi, dua, manusia saksi, tiga adalah buta saksi. Boya ja titiang puniki nénten percaya majeng ring prawartaka dué ring klian dué ten sakadi punika. Niki wantah mangda wénten manusia saksi, mangda sami uning. Dan tiang appreciate Ida Dané di Kida Banjar Tengah sudah ikut melaksanakan program Bapak Presiden kita, Bapak Joko Widodo, ketika beliau berbicara daya beli masyarakat. Raris Ida Dané puniki ngamargiang swakelola. Tepuk tangan untuk kita. Yén daya beli masyarakat puniki dengan konsep swakelola mangkin puniki semua hidup. Tukang maan magaé, anggon riki, dagang semén ulah riki numas, sampun ida-ida. Senua ada riki-riki numas, yén ten wénten ada sik tios semeton Ida Dané. Sehingga kehidupan itu muncul, sehingga mereka mendapatkan uang, daya belinya dia bagus. Napi malih Ida Dané riki tukang, dén maan ngayah. Untuk Ida Dané polih ongkos tukang, ini kan gini, gini. Tapi yén sampun tuh Ida Dané buat yang terbaik dari yang baik tuh dia. Ini nawang, ini nyambut ragat beli banjar ulang tahun sekeduno Nyoman kalau AOE mai. Bani. Ini kalau biaya dia sekeduno perlu sih ngalih bantuan kén klian banjar dan Nyoman ngebek. Lalu nika, swakarsa atur titiang Ida sami, wénten pamargi rahina mangkin mugi titiang nunas taler, mangda nénten wénten merta matemahan wicara. Pang ten dados merta puniki matemahan waisya. Artinya kéné, ada bantuan Ida Dané uyut tak boleh matemahan wicara. Apalagi wénten bantuan kena masalah hukum, jangan. Nika namanya merta matemahan waisya. Tiang yakin iriki puput pamargi. Nah, lebih pendek ben bulan ten engkén, Pak. Sampun adi. Yang penting puput nika becik. Karena niki tokoh titiang mangkin jagi iring titiang ngarian legacy. Sejarah yang tokoh titiang lakukan puniki untuk anak cucu dué iriki. Ring Banjar Tengah. Pidan akat wénten klian-klian niki sami ngelah nika malih banjar. Sing iraga maturun. Ah, kita niki. Itulah yang dimaksud dengan legacy. Sakadi titiang, titiang dot hidup selamanya. Santukan ring gumi puniki telu pasti, umur, ngwayah pasti, gelem pasti, nyén yang kesemandung gelem, yang ketiga mati. Pét radé tiang mati bénjang pungkur, nu tiang satuang ki ngalit-alit dué parekan dué. Pidan Pak Giri dadi Bupati Badung polos. Bares aja nih, Bang. Berarti kan nika yang dimaksud dengan hidup selamanya. Yén orin Ida Dané tiang ten nyak mriki, tagin Ida Dané tiang sing ngemang, nyak tiang mati, bangko polon. Ya, niki ada nunas ica nggih. Nunas ica, nunas kedék. Angawé suka wong lén. Yén sampun Ida Dané kedék makejang puniki, titiang bangga. Titiang bangga pinaka taler semeton Ida Dané ring jagat Bali puniki. Amunika dumun swagata atur titiang, idi sanja tiang ka Canggu. Ngajak Luh Nyoman ka pasih. Yén mula saja tiang kagugu, mohon tepuk tangan dan terima kasih. Ampurayang, kepada wénten atur, ran parilaksanan titiang sing ten manut, ampurayang lan aksamayang sareng sami. Wasananing atur, puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om. Salanturnyané nyukserahang wantuan paridana hibah daerah oleh Bupati Badung. Majeng ring sané ngangganin durusan ngrereh genah sané sampun kacumawis. Tunas titiang ndeledang nyarengin Sekretaris Daerah Jagat Badung. Lestari nih, Lestari. Coba ikutin dia, nih. Coba dia, nih. Siapa namanya tadi? Komang Juli. Komang Juli. Rasa liang kena he, ngelah tunangan modal. Berdiri, tapi mundur, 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 berdiri. Mundur di depan. Dua orang, dua orang.